Mangkana ghulâ andi' tatangghâ kèng jhâ' tèndhâ, nèka sèttong bhâi. Ta' nèng tèndhâ, nyamana Dullo Sampang. Adhu, bânnè karo hèlap nèka. Kabbhi kalako. Jhâ' rèng lambâ' alako ka Banjarmasin. Nèka taonan, bahkan sampè' 5 taon. Ta' hasèl napa. Malè nèka alako ka Sorbhâjâ. Adhu, ajhuwâl tahu, adâ' kabbhi bân rombong-rombongnga. Ancor kabbhi. Ajogèt neng napa nyamana lampu mèra, lampu mèra. Pagghun ta' lem terkenal. Pas molè terro mabhunga ka rèng towana, embun janda, janda towa. Lha nèka ètellak bi' rèng towana. Rèng seppon ka'ènto kèyaè. Panakanna Kè Darwis. Asmana Kèyaè apa sè rèngghi? Ya Allah, Kèyaè Bardi. Ka'ènto cèpon pas ka'dinto. Engko' kèng terro, jhâ' rèng kaca kellas lambâ' neng MI. Bânnè neng è Tebet, bhunten neng MD neng è roma. Pas ka'dinto. Engko' kèng jhâ' terro mabhunga tang embu' dâ' polè, ka ghulâ ta' abhâsa. Bi' ghulâ, iyâ la kabbhiyaghi, Cong. Jhâ' dâ' iyâ, encan Al-Qur'an, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana," èko. "Wa bil walidaini" rè artèna dâ' ka orèng towa duwâ', maksodda bil walidain ebbâ' neng è rèya rè, kan bâ' ilsok è na'-kana' santrè. Abhânto langsung ka rèng towana. Ma' pola è Banjar ta' bisa, è Sorbhâjâ ta' bisa, mon abhânto langsung ka rèng towana, ma' pola bisa, pas bisa mandhi, na'. Adâ' èlaksana'aghi ongghu, pas ghâbây TikTok. Adhu, satoju'ân mangkèn 10 juta èko.